Nā, uaua ana taku pānui i tēnei, hoi anō i toa ngā Queensland Reds ki a New South Wales 11-10 i te State of Origin tuatahi inapō. He ai ki ētahi hoa nō te rōpū Jiu-Jitsu o Tūkaha, ahakoa he hoariri kē rāua i te wā o te State of Origin, rāua rāua e whakaae ana, kāre te tākaro inapō i eke ki te taumata. Anei a Manawa Wright. He mātaki mahi mamau te whai i te rā nei, engari kei te whakaaro tonu a Te Hēmara mō tōna kapa whutupōro rīki, arā a New South Wales. Ko te mamae kei roto i ahau, ā, ko te, ko te, ko te koretake o te tīma rā ināpō. There goes the shot from Cooper. He turns his back, he knows it's there. Engari anō mō tōna hoa a Anaru Grant. It's just one call that usually the game comes down to or one special move by somebody so I wasn't surprised that the game ended the way it did but obviously very happy that my team got across the line. Mōhio ana au e rua ngā kēmu kei te haramai. Kotahi noa iho te kēmu kua hinga a taku tīma, te tīma Kikorangi. Nā te taumata rīki i kitea inā pō kua puea ake te pātai mēnā ko Origin te tino tauwhāinga rīki ā mohoa nei. Has missed it on the left side. Ko ngā kēmu i waenganui i a Tonga me Samoa, ko ērā ētahi o ngā kēmu tino, ka tino kitea te wairua, te kaha o te kakari, he kakari nui rawa atu. Kua whakarerekē te āhua, te whakahirahiratanga o ngā kapa i roto i te kapa, i roto i te State of O. Nā te pai o te tira Kiwis. Ka mutu he uaua ake te kēmu tuarua mō te tīma o Rauhīhī, ka hui tahi anō mō te kēmu tuarua ki te taiwhanga kirikiti o Poipiripi, he whenua kei waho o ngā rohe e rua. Manawa Wright, Te Karere.